Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Kamboçya Phnom Penh'deyiz ve şu an Lyon Bar'dayız. Barış abimizin barındayız. Ve Olcay abiyle tanıştırmak istiyorum sizi. Hoş geldin Olcay abi. Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim. İyiyim abi. Sen nasılsın? Ben de iyiyim işte, bildiğin gibi. Olcay abinin de YouTube kanalı var. Şu an Phnom Penh'de. Barış abi de hatta şurada size göstermek istiyorum. Sağ olsunlar. Bizleri çok güzel misafir ediyorlar burada. Onlara ben Phnom Penh'le ilgili birkaç soru sormak istiyorum. Şimdi Phnom Penh'de yaşam nasıl? Ya Phnom Penh, buranın, Kamboçya'nın kalbi. Yani nasıl Türkiye'de İstanbul'sa, burası da aynı şekilde. Burası gelişmekte olan bir şehir. Bayağı önemli yatırımlar yapıyorlar. Özellikle Çinliler. Ben ilk geldiğimde şaşırmıştım. Belirli kısım eski, evet çok kötü ama belirli kısımda tam tersine çok lüks. Yani burada ciddi parası olan insanlar var. Kamboçyalı olsun, yabancı olsun. Değişik bir şehir. Genel olarak çok kötü bir şehir değil. Güzel bir nehri var. Mekong Nehri büyük bir nehir zaten. Riverside dediğimiz bölge. Gece hayatı çok hareketli değil. Yani bir Tayland'la, Vietnam'la falan kıyaslarsam güzel bir gece hayatı yok. İnsanların maddi durumu çok iyi değil. Ucuz işçilik var. İnsanları da zaten çok, yani insanları sakin, çok böyle hareketli insanlar değil. Çalışan insanlar bile çok yavaş hareket ediyor. Biraz tembel olarak görüyorum ben açıkçası. Belki havadan olabilir. Yani çok sıcak bir ülke olduğu için, tropikal bir bölge olduğu için. Çok fazla kaçak göçek adam var. Öyle mi diyorsun? Evet, çok fazla. Yani yaşayan Avrupalılar var, düzgün. Ben çok Avrupalı gördüm ama kafelerde falan bayağı bir Avrupalı insan Evet. var. Bayağı yaşayan insanlar var. Zaten emeklilik vizesi var buralarda. 50 yaş üzerine olduğun zaman, Tayland'da da aynı şekilde. Alıyorsun emeklilik vizeni. Normal kendi ülkende aldığı emekli maaşını burada harcıyor. Burada kral gibi yaşıyor o parayla yani. Yani çok kral gibi yaşadığını düşünmüyorum ama fena yaşamaz. Yani çünkü buradaki Avrupalılar öyle her gece dışarı çıkıp alem yapan insanlar değil. Belirli şeylerde, belirli zamanlarda çıkıyorlar dışarı. Yemeklerini yiyorlar. Biraz daha uygun hareket ediyorlar hatta. Yani öyle gidip de en lüks restoranda çok göremezsin. Evet. Ama orta halli yerlerde yemeklerini yiyorlar, içkilerini içiyorlar, evlerine gidip yatıyorlar. Abi benim de tecrübe ettiğim kadarıyla fiyatlardan da bahsetmek istiyorum. Fiyatlar da hani şöyle söyleyeyim 2 ila 7 dolar arası bir kişinin yani bir öğünü 2 ila 7 dolar arası değişiyor galiba. Şimdi dedik ya Kamboçya çok enteresan bir yer. Evet. Burada 100 dolara da bir öğün yemek yersin. 30 dolara da yersin, 50 dolara da yersin. Sınırı yok diyorsun. Sınırı yok. 1 dolara da yiyecek bir şey bulursun ama onu pek tavsiye etmiyorum. Evet. Hatice geçenlerde zehirli. Evet. En basiti şöyle söyleyeyim. Bir hamburger yiyeceksiniz değil mi? Bir öğün. Evet. Doyurur mu sizi bilmem. Beni doyuruyor. Yanında da bir kola içtiğin zaman 4 dolar ödersin. Aynen. Güzel bir spagetti bolognese 3 dolara yersin. 3,5 dolara yersin. Bunlar karnını kiminin doyurur, kiminin doyurmaz. Şimdi bu biraz değişik bir konu. Adam yani 5 ekmekle doyan adam var. Şu kadar ekmekle doyan adam var. Şimdi çok yemek yiyen bir adam için burada günlük en az 10-15 dolar arası yemek parası gider. Ama benim gibi günde tek öğün yiyen bir adam 5 dolara işini çözer yani. Tek öğün mü yiyorsun abi? Ben genelde tek öğün yiyorum. Ben kahve içiyorum çünkü. Evet, Sabah kahvaltısı kahve. Ondan sonra akşama doğru bir şeyler yiyorum. Yatmadan önce de zaten burada tropikal meyveler uygun. Evet. Onlardan satın alırsın. Birkaç bir şey de yapmadan önce yiyip zaten işi bitiriyorum. Mesela şeyden bahsedeyim abi. Ben kahveyi biraz pahalı buldum burada. Kahve 2,5 dolar civarında. 2-2,5 dolar civarında Americano. Şimdi şöyle, aslında kahve ucuz. Şimdi burada Makro Market diye bir market var. Mesela kendi kahve makineni al, kocaman paketi
5 dolara alırsın, cayır cayır kahve içersin. Ama sen gidip bir tane restoranda kahve içersen 2,5 dolar, 3 dolar paranı alıyor. Evet. Bizde olduğu gibi. Yani burada bir de Tayland'da olduğu gibi Amazon Cafe, Brown Cafe gibi kahve zincirleri var. Oralar da aynı fiyatlar, değişmiyor. Evet. Aynı bizim Türkiye'de nasıl kahve zincirlerinden aldığın zaman çok para ödüyorsan burada da ödüyorsun ama kahveler güzel, Güzel. Gerçekten Balkonda güzel. Gerçekten iyiler. lezzetli ama pahalı. Evet. Zaten Phnom Penh ucuz bir şehir değil. Değil. Yani Phnom Penh genel itibariyle pahalı bir şehir. Kamboçya'nın işte Siem Reap'e göre, diğer şehirlerine göre daha pahalı. Ev kiraları da daha pahalı, dükkan kiraları da daha pahalı. O yüzden burada yaşayan insanlar, yaşamak isteyen insanlar daha doğrusu, biraz daha tahmin edilenin üzerinde para harcarlarsa şaşırmasınlar diyebilirim. Şimdi sen de buradasın Evet. belli bir süredir. Sen de para harcıyorsun. Tabii ki. Şimdi Tayland'a göre bence, ben de Tayland'da kaldım. Tayland'a göre biraz daha pahalı. Evet. Bir tık daha pahalı. Ev kiraları pahalı. Motosiklet kiralamak istersen daha pahalı. Ki çünkü niye? Tayland'da çok var. Mesela buradaki 7-Eleven sayısıyla Tayland'daki 7-Eleven sayısı aynı değil. Burada çok az. Cidden çok az. Çünkü daha geçen seneye kadar bir 7-Eleven yok. Yok ondan. Sayı az olduğu için alternatif az ve doğal olarak biraz da fiyatlar bu yüzden pahalı. Bir de buraya gelen ürünlerin çoğu Tayland'dan geliyor. Mesela Makro Market dediğim market de Tayland'ın marketi. Oradaki ürünlerin çoğu da Tayland'dan geliyor. Örneğin bir bulduğunu 3-5 gün bulamayabiliyorsun. Bekliyorsun gelmesini. Yavaş yavaş gelişiyor. Onun Yavaş için. yavaş gelişiyor. Bir 60 sene sonra güzel bir şey. 60'da çok dedim 60 abi. denir de. Yani buranın biraz zamana ihtiyacı var. Bir 5 sene 5-10 falan. senesi var yani. Kamboçya'da biliyorsunuz arkadaşlar çok büyük acılar yaşamış bir ülke. Bundan 40 sene evvel büyük bir soykırım olmuş ve kendi insanları yani bir iç savaş gibi bir şey olmuş. Komünist, emperyal, Yani bütün kapitalist okumuşları muhabbet. Evet. kesmişler yani. Herkes tarlada çalışacak demişler. Aynen. Okuyan adam istemiyor. Yani hatta şöyle bir şey okumuştum ben bir yerde. Gözlüklü, mesela gözlüklüsün ya. Evet. Hani bunun kitap okuduğu için gözünün bozulacağını düşünüp o şekilde döndürmüşler. Sırf gözlük var. Hatta siz demiştiniz değil mi? Elinden nasır yoksa onları bile öldürmüşler. Evet yani. Çünkü bu adam işçi değil. İşçi değil, işte okumuş etmiş. Yani okuma ihtimali olan, dış görünüşünden okuma ihtimali olan insanları bile öldürmüşler. Geçenlerde Soykırım Müzesi'ni gezmiştik. Orada da size anlatmıştım arkadaşlar. 7 milyon Phnom Penh nüfusunun 1,7 milyonunu öldürmüşler. Orada okumuştuk beraber. Yani çok büyük acılar çekmişler ama gördüğüm kadarıyla da toparlanmışlar ya. Bayağı bir toparlanmışlar. Şu Yani anda yavaş yavaş işte eğitime önem veriyorlar. Evet. International school'lar var burada. Mesela şimdi burada dedim ya zengin çok. Mesela maddi durumu iyi olan insanların çocuklarının hepsi international school'a gidiyor. Yani doğal olarak hepsinin İngilizcesi ana dili gibi neredeyse. Küçük çocuklar. Mesela benim tanıdığım birkaç aile var. Onların çocukları. Çok iyi derecede İngilizceleri var. Yani burada zengin olan çok zengin, fakir de çok fakir. Arası yok. anladım. İşte arası burada yaşayan yabancılar. Yani burada yaşayan Avrupalı, zenginle fakirin arası. Ama bir Kamboçyalı yok yani. Yani bakıyorsun, diyor ki mesela biriyle tanışıyorsun, bir iş yapıyor. İşte ben diyor şöyle bir yerde çalışıyorum. Aa diyorsun bu durumu iyidir, alakası yok. Ek iş arıyor. Yani çünkü kazandığı para yine Yetmiyor, aynı. değil mi? İşte garsonken 200 dolar kazanıyorsa belki biraz daha düzgün ofis işi yapıyor. O da kazandığı en fazla 250 dolar. Ya o kadar düşük. O tabii düşük yani maaşlar. Zaten o yüzden orta sınıf yok gibi bir şey. Anladım abi. Zengini de öyle bir zengin ki yani İstanbul'da görmediğim araçları ben burada görüyorum her gün. Ve Gerçekten sayıları çok bir fazla. an BMW falan denk geldi ya ben gördüm. Sadece BMW değil, Bentley olsun, işte ne bileyim, Range Rover Maybach'lar gördüm. olsun, çok fazla. Yani zengin çok zengin, fakir de çok fakir. Hatta şöyle söyleyeyim sana, selam verdiğin zaman senden para istiyorlar. Evet Yanlışlıkla evet selam çok verme diye. denk geldik ya. Tuk tukçular abi hareketle yapıyorsun. Şöyle bir kalkayım diyorsun. Tuk tuk.
Yok abi oturacağım yani. Tuvalete gideceğim belki yani. Hemen ne geliyor? Hatta şöyle tuk-tukçular var. Adamın evi yok. Tuk-tuk'un remorkunu ev gibi yapmış. Çoluk çocuk orada kalıyor. Orada kalıyorlar. Aynen öyle. Bir daha bir şey sormak istiyorum sana. Çok merak edilen sorulardan biri. Biliyorsun Tayland'da ATM kartını soktuğunda 220 banı senden kesiyor. Ve komisyon oranları da hayli yüksek bankalarda. Kamboçya'da bu olay hakkında nasıl oluyor abi bu Bu da olay? aşağı yukarı aynı. Şimdi burada uluslararası bankalar var. Buradaki en büyük avantaj şu, dolar çekebiliyorsun. Mesela Tayland kapalı bir ülke bu konuda. Evet. Hatta Türk Bankası'nın kartıyla çekim yapabileceği birkaç banka var. Hepsini de alamayabiliyorsun. Burada dolar da çekebilirsin, riyal de çekebilirsin. Komisyon oranları değişmiyor. Aşağı yukarı aynı. Çünkü Türkiye ile burası arasında banka bağlantısı olmadığı için biraz fazla komisyon alıyor. Ama Tayland'da şöyle bir şey var. 10 baht da çeksen aynı parayı çekiyor. Evet. 5000 baht da çeksen aynı parayı çekiyor. Burada rakama göre değişkenlik gösteriyor. Örneğin kendi bankanda günlük limitin neyse burada da onu çekebiliyorsun. Çünkü bankanın izin verdiği limit o. Anladım. Bizden Örneğin- 10.000 mesela 10.000. 10.000'in karşılığı atıyorum 300 dolar mı? Evet. 300 dolar çekebilirsin 24 saat içerisinde. 8 dolar alır. 200 dolar çekersin 6 dolar alır. 100 dolar çekersin 4 dolar alır. Bu şekilde bir sistem var. Zaten burada kullanılan banka belli. ABA diye bir banka var. ABA Evet. Türkçesi. Bütün turistler, bütün ülke neredeyse bu bankayı kullanıyor. Bu Kanada grubu değil mi? Kanada, Kanadyan- evet. Aynen, Canadian grubu. International Bank diye geçiyor. Tamam. Bir iki banka daha var kullanılan ama %90 ABA Bank diyebilirim. Buradan çekebiliyorsun. Dediğim gibi çektiğin kendi limitin, Türkiye'deki limitin dahilinde çekebiliyorsun. Ona göre de komisyon uyguluyor. Sanırım Türkiye'deki limit belli zaten aşağı yukarı ATM'lerin verdiği. 8 dolar falan gibi bir paranı alır. Yani komisyon 8 dolar dediğinde Aynen. 300 dolar çekiyorsan 8 dolarda yaklaşık olarak %2,5 mu oluyor? %2,5 falan. Yani işte 250-300 TL gibi bir rakam hesabından kesilir. İyi, yine fena değil. Yurt Yani- dışında yaşayan bir insan göze almalı bu Aynen rakamları. öyle. Yani yurt dışında da kredi kartı kullanırken bu arada benden bir tavsiye. Burada çok kurumsal yer olmadığı sürece kredi kartınızla buralarda alışveriş yapmayın derim Anladım. ben. Ne olur? Kopyalama ne olmaz. olayları Evet, falan. Ne olur ne Anladım. olmaz. Arkadaşların da aklında bulunsun. Yani. Bu gerçi sadece bu ülke değil, Kamboçya için değil, birçok Genel ülke Asya için, için. birçok ülke için geçerli arkadaşlar. Yani güvenilir Laos. yerlerde. Laos tarafları da aynı şekilde. Bir de Kamboçya'da hırsızlık olayı çok fazla. Bunu daha evvel de söyledim. Özellikle yani bu hırsızlık şöyle değil. Önünüze gelip de gasp etmezler de. İşte motorla Kapkaç. geçerken çantanızı çekerler. Elinizden telefonu alırlar vesaire. Bunları çok fazla yapıyorlar. Bir de buradaki ara sokaktaki masaj salonlarına gitmeyin. Hepsi hırsız. Güvenliymiş gibi kaba koyuyorlar. Arkadan cebinizdeki parayı kopyalarıyla değiştiriyorlar. Hadi ya. O parayı da almak çok zor yani. Birkaç tane de şeye denk geldim. Mesela bir yerden bana 10 dolar verdiler. O 10 dolarla başka bir yere gidip de alışveriş yaptığımda bu para sahte olayı Sahte değil de şöyle bir şey var. Dolar yıpranmışsa almaz. almıyorlar. Dolar eski bir dolarsa atıyorum 10 yıl evvelki dolardır almaz. Yani burada doları alırken yeni olmasına, yeni basım olmasına ve fiziksel olarak da yıpranmamış olmasına dikkat edebilirsiniz. Real'de öyle bir şey yok. Onu O her türlü yani gidiyor. aslında buranın para birimi dolar gibi bir şey yani. Anladım. Yani real de geçiyor ama dolara daha çok özen gösteriyorlar. Dediğim gibi sahte olmasından korkuyorlar. Yıpranmış doları genel olarak dünyada aslında Anladım. Euro da aynı şekilde. Yani yerel parada bu o kadar hassas olmuyor bu konu ama dolar, euro gibi paralarda hassas oluyor. Senin sormak istediğin bir şey var mı hayatım? Abi çok teşekkür ederiz bizi bilgilendirdiğin için. Rica Çok ederim. memnun oldum tekrardan da.
Sizi tanıdığım için gerçekten memnun oldum. Biz de abi, çok sağ Uğurcan olun. kardeşimiz gerçekten pırlanta gibi bir arkadaş. Hatice de öyle. Hatice hemşirem zaten. Evet, Ödemiş. İzmir. Buradan Ödemiş'e de bir selam. İzmir Ödemiş'e. Ben de teşekkür ediyorum beni ağırladığın için. Çok teşekkür ederiz abi. Bu arada Olcay abinin de kendi kanalı için video çektik. O da bizi paylaşacak. Sen de yazarsın altına. Ben de Dipsiz yazacağım Rota abi. diye. Dipsiz Rota kanalı. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.